Tsali khu 169. Tsali khu 200. 358, 358. Jihova tshelie, a rei a ruopfü, mu a nou keba peteko puo za kemesau tshelie. Nie kejo kemu pete vapie nie tsüyakezhau. Nie kechükenyü pete chü kesorhoshüyakezhau. Jisu Khrista za nu kenei se di peteko kelushüyawe. Keze di tsali puo chüpie Ukepenuopfü tshelie nyü. Tsali krütanie Eli Avinuo Sorhie mu Rhietsonyü Hurie puonie bu sier puoteiu selietuo. Keze tsali chüketuou liro tsali khu 46. Ngulieta ro pete shie thalietuo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, khise ketse tsali chüpie n ki shütuo. No kuo kejo kejü hie ngukemezhieu, seko keze puo chükezhüu zo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, kemesako pete n rüsuotuoya zo. Cherubim mu seraphim cü n rüsuo baya, telhe kechachie tuoketuou no. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, kephouma mhi n kevi ngu motuoya rei, noe vilo tso zo, no sie kemesa jü, no hie khrie si tuoyakezhau zo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, teikijü nie nu n mhathoko n za tsetuo. No kuo kejo kejü hie ngukemezhieu, seko keze puo chükezhau zo. Nuo pezie ba phrelie vi. Tsie kethodie kephrü Enoli Kediu Tuonuo Vepfo puo bu Ketholeshü kesübeu nu phrüshütuo. Süsie Enoli Ayobino Sekhose puo bu Ketholeshü kesau nu phrüshü. Süsie theja kecha uko pastor, uko Reverend Viwelie Khezie puo bu share di kecha chüshütuo, derei puo bu kecha nunu mo sa se di chashücie kecü süsü se di puo ki chashüya, niemia puo puo kecü kecha nu rei uko va rükra bacie, kecha mengu bakecü, a nuo vilie thie solo puo tsiedo puo mezhie puo nie rükrü ba sikecü la kecha nu nie ba nu zo shierei, puo la rei cha bacie, puo kikru la rei cha bacie kecü, uko kikru sü mengukecü se di uko pesishü mu, peteko rei süla rei cha sa bacie mu pastor bu süla rei sa chashütatuo, uko bu ketherü di share puo teiu selietatuo. Ketholeshü Keweu, Tsaliko thuthe 139. Khusokhu 13 nunu 18. Puo tsügei tsayieu, A pfhü di a siliecie. A nuko rei n thuo chüshü, no a zuo va nu a rheishü, a n tsheya, kemerie mu u ngo phi di a chükeshü la. N mhatho sü u ngo dapfü mo, a süu situo ba. Kepekhre nu a chükelie ki, kijü kesou nunu kethekhrü di a chükelie ki, n ki nu a rhiu rei keviewa mo. A chü a phou rüchü tso kemo nu, n mhie a ngu. A la teisozha phrüshü a ketsüko, vor rei mo zoluo tsü nu, n leshüdau nu thupie phre tuota. Hare Kepenuopfü, n nouleko a la puo mare, süko pete kesakeshü ki, zapie kedipfü chü ga, a süko phrütuo ro, süko theshünuo ki kra, a tso kesier ki a n ze ba zo. Kethodie phrüpie kezalie kenyüu. Ketholeshü Kesau nu puo lha 53. Puo lha 53. Mark thuthe 10, khuso 13 nunu 16. Mark 10, 13 nunu 16. Puo cayieu, Jisu japie nhicunuoko ketsü. Süsie mia Jisu bu nhicunuoko bieshü nu di nhicunuomia kro puo ze puo ki vor. Derei pethakelieko süko kerhieta. Derei Jisu süu ngu di puo nei mota. Sidi uko ki, Nhicuko bu a ki vorliecie, uko khahie, Ukepenuopfü kedie hamhie tsüko vie zotsü la. A nieko ki pu toushütuo, kehoupuorei nhicunuomia yopuo tuoi, Ukepenuopfü kedi lelie kemo sie, puo sünu lelie kenjü zo sita. Süsie puo nhicuko tuopielie, tsiu puo dzie hapie uko gei shü di japie uko tsüshü. Tsüketso. Kecha chülietuo. He, kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko bu ciedo la vor n rüsuoliekevi, kevi kesorho pie hieko tsü, pete kevi pie hieko ketsü haha la n pezie we. Kijü luke haki n kerüsuomia, n kepelemiako thie ha u nei phi batuowe, n zhapu chü di mu n ketshe tsaliko chü di n pezie we. No n kepelemia kehou kengukezha ra ba di japie uko tsüya, tsopfü peteko nu va phishüya, mu khruoshüya. N theja jüu la n za tsheya n pezie. N la mo tuo ro hieko rei ciedo ha vor kehou kengu di hieko nei hi balie ketuo themia mo. Derei n kekuokezha nunu, mu n kekhriekezha nunu, n ketsekevi nunu, n thuo hieko hüshü, hieko chü pekuoshü, hieko chathashü, nunu chü penyi pie hieko tsü di hieko bu vor di n ze kepero keba hau chü kemeti, chü kesa la di hie kepele kelhou bu tuo mu zie puo kekuo re sa parketuo n nei medote. Süla hieko bu ciedo vor ha di, ha rhei tuo di n rüsuo ba we, n pezie we, n tshe we. Vor nyü keba themia kekra luke haki rühou tuotuo, tsopfü merei la nu chülie kenjüta di vorlie rüta. No süko mengu si, no süko kere si. U kere kerü donu zo shierei no menguyakezhako, si pekrei di, japie süko tsütuotuo, süla hie n tsheya n pezie. He, kechükenyü chü di vor keze kepekrolie moketa themia kekra bawe. Süko donu, hieko kezeu vilie thie, vorlie moketa dze si, mu mezhie keba dze si, ngumezhie di, n kekuo dzieu, n kerhei dzieu pie puo mengu ze bacie. Japie puo tsücie, japie puo thekebako tsücie, uko chü pekuolie uko chü kethepuliecie. Kijü hau nu, u teiu zha kekra ngulie di, se lhou kro zomia ze di, siezanuomia ze di, kekhriemia ze di, kepelemia ze di, kepekro nyü ba derei, n keleu mu hieko keleu kekrei, n medo mu hieko medo kekrei, n medo vikuo, n keleu vikuo, süla hieko bu mha kehoupuo kechü nu rei, n medo chüliecie, n keleu chüliecie tsü, hieko bu hako phrapie, hieko mezhie, hieko kere, hieko tsopfhüko pie, n ki shüliecie. N bu hieko medoko chütseivi hieko tsüketuo merüta hiecie, derei medo bu hieko kelhou gei, kevi keshürhomia gei rei, kethachümia gei rei, tsei mu tso vorkelieu chüliecie kecü, hau pie hieko mhodzü nu bakelieu chüliecie. Japie, hie kezeu vilie thie mu puo kekru tsücie. Siro puo tuoi di, kechükenyü chükeba kekra baluowe hie memberko zo kecü rei, no süko kere siru, japie uko tsüshü mu japie uko kekru tsücie. Siro Niepuu, puotei tsita di no phrüpie ketsüko tsita di rüliketako zo shierei u kekru bu, Niepuu n kekuo kezha nunu rülilieketuo la, japie süko pete kekru nu shücie. Siro tsiedo hieko keze di n rüsuo vokecü hau nu, n zhapu chüshüketuoko chü pekuoshücie, tsali nu me, ketho die nu me, Niepuu, n die phrükeshü nu, tsüko tsü peteko bu hieko rüchü, hieko teshü pie, n phi nu shüliecie. Ketholeshü kewe nu sikelie phrüpie kezakeshü tuoi, no n thuo u chü u rheishü, u ngo zo. He, hieko bu kijü hanu lhou vor n zhapu chüketuo, no chü rheikeshü ha u ngo thor zo. Mu ha rhei melekeba ha rei u ngo thor zo. N pezie we, n tshe we. Siro hieko keha kerhei hau ha no chü lalietaketuo, kedi kechü ki puo vor chülieta shi hie si mo. Derei hie bu keha kerheiu se keba ki, hie theshü kerüpfü hau se di n tshe si balie. Mu hie kelekemedo pete nu n ze di kepenuo mimie kelie chüliecie. Kepenuo kenu si moro themia ha kerie preitaya mo me? He, Niepuu, hie nuonuoko bu n ze kerie preikecü medo mo, nuonuoko bu n ze mo mhi di mha pete nu puo chükecü medo we. No hieko bu rünuo mene n phi nu cü di, medo keviko, n theja kezhako, n kele keviko pie hieko kechu chükelie medo we. Tsiedo rei n theja khapie, n pfhü kevor peteko chü pekuo pie, medo kemhieliecie, medo sü zie vithor, n keleko sü vithor, rükriethor, mesathor. No nuonuoko chü pekreipie sükemhie chülie, sünu shülie nyü ba we. Hieko bu medo nu vorlie kemochie rülita hiecie, hieko nu chüpie mia hi mezhie shüliecie, sidi hieko bu n kerüli nu vorliecie. Niepuu n sa moro kerüli jü we. He, Niepuu tsiedo n zhapu chüketuoko peteko chü pekuoshü, khruohishü, sidi uko bu n kekuo kezha nunu zhapu chüliecie. Niepuu no ngumezhie di japie, hie n rüsuotuo di lerkelie peteko tsü di, Hie bu tuo la kepra ki, n zhapu chünyü siakecü, n kekhrie pie kekreimia ki kezanyü siakecü, siezanuomia ze n keviko kepunyü siakecü themia chü phreliekevi japie hieko tsücie. Mhako pete Jisu za nu puo zhapu ki cha we. Amen. Tsie teiu nu mha pie Niepuu za nu shütuo di se kevorko kengulietatuo, khriesarüko bu mhako kengushütuo. Mhako kengulieta liro, deacon Neisakuozo Khruomo bu se di Niepuu thezie shü, süsie kethupfü bu sier di kepesikecü tei selietatuo. Niepuu ki kekhro chalietuo we. Kekhrie kemesatho kerhei puo, khrukhre menuonuoikecü theja pie hieko ketsü la n pezie we. No tsiedo n kerüsuo nu lerkecü hau nu, hie nuonuo hie khriesarüko khruoshü khruohishü, no japie hieko ketsü, hie khriesarü hako ha bu tsiedo a Niepuu, no phro mu zapie nuonuoko ketsü, kishükinyi hakoha kengu se vor mhodzü nu shüwe. No ngumezhie di japie hie khriesarü hako peteko rei tsüshü. Siro ngumezhie di japie kishükinyi kengukelie hakoha pete mho gei shüshü. A Niepuu, süzo kemo n nuonuoko, noe n nuonuoko ki pukeshü, Hieko kevitho-u chaya di, a Niepuu, noe nuonuoko mengukecü die pukeshü hauha, tsiedo kerüsuo hau nu, nuonuoko u kevitho-u pfü di n phi nu lerliete ru, no japie nuonuo hakoha peteko kelhou gei süsü, kishükinyi mho mu kesürho theja pie nuonuoko peteko tsü di, a Niepuu, nuonuoko bu n theja pfü di, n zapu nu tuo kehie sashükelie, n zayieu nu n zapu chü pezashükelie, theja pie peteko tsüshü mu khruohishücie di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu n ki kekhro theja chashüwe. Amen. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya. Kerazha 9 nhie kemesa kiya kenie chülie. Kerieu, Eno Sedevituo Belho mu kenei Hekhonuo, kenei se nie pesishüya mu nie pezie rei va puo shie thashücie. Nie pezie. Kenieu ro, Eno Thejau Sekhose mu Khrisenuo, kenei se nie rei pesishüya mu nie pezie rei va puo shie thashücie. Nie pezie. Pede tsüphrü chükevor, Eno Neiphrezolie Khromo, kerazha 10 nhie Niepuu dzie nu rülite, u kehou therie nunu puo kekhru nie kesekecü ketso, kikru nu thu peluo chü kethepfu keshü pete la kikrue kepezie se u tsüphrümia pete pesishüyawe, kecha nu kikru va rükra sa bacie. Kiya chüketuo la pesikeshü, Enoli Medohu Phehuo mu late Vitsülhou unie nuou Lezo mu Neilebino Mera, unie kerazha 16 nhie ba puo ki Hotel de Oriental Grand nunu kemesa kiya chütuoya, kikrue u tsüphrü pete kieshü mu kecha nu kikru la cha bacie. Patso nu kehoupuo khriesarü razhü chüketuo la kinyi kepfü nu pfhi pfhe 500 se la ker ba mu puo ma raka 50 tuo, kehoupuorei tsiedo piepie kekhruohishücie di peteki chashüyawe. Thie Pesocha Baptist Church Council Mission teisozha mu u kicha mission mhatho chükezhüko bahurei Gowaliang Anjaw Arunachal nu missionary chükebau Eno Vikho Üsu la mu puo mhatho kehou peseketuo chükezhüu la cha bacie di peteki chashüyawe. Zazü kecha kehou teiu nu, kehouki kesa chüketuo la mharhükezhüu petou di kecha tei batuo, süla puotei hau le ba di pete bu vor mharhü kezha chütuo kezhüu la Niepuu ki kekhro chacie di pete kieshüyawe. Tsiedo kehou sie, kehouki kesa kechü kerhü hudo va puo keseketuo, Eno Kruyie Pienyü hudo krütau kitsa nu kekieshüya, tsüphrüko liro Eno Vipralhou Kesiezie, Eno Sekhrituo Huome, Eno Sekuolie Kesiezie, Eno Pheluopfhelie Kesiezie, Eno Pelezotuo Michio, Eno Rüvokhrielie Kesiezie, Eno Pelesielie Khiezie, Doctor Rukovilie Pastor, Eno Lhoulietuo Chielie, Eno Kekhrielielie Tsikha, Eno Khrietuzo Mepfo, Enoli Ade Yiese, Enoli Jesetuo Liezietsu. Vorkezhü Niepuu zadu Doctor Rukovilie Chachü Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo, zapu pete la cha ba mu vor kepekro lashü Niepuu zapu chücie di pete kieshüyawe, nieko pezie. Tsie teiu nu Mili Tsali, Eli Pelevinuo Mechülho bu sier di Niepuu zapu chüshütuo, mu puo zapu chükewa sie, tsiedo Niepuu die se di uko rüchüshüketuo. Kepethapfü Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor bu sier puotei selietuo, kether di sier puoteiu selie rei vi. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se di puo rüsuotuo le keba pete kelhou siyawe. Ketholeshü nu phrü vo liro, nhicumia ha puo tha rükrie phi di thupie keba ngulietuo. Ketholeshü dze thuyakezhamia puo pu di, die nhicuyo idi pukeshü die hau, Ketholeshü nu Kepenuopfü ketseikevi mu themia kenei kezhathou ze kemedzüshü. Ketholeshü keweu phrü vo liro uko nhicumia sü puo rhei kekreikecü nunu nhicumia dze thupie tuo di ngulie. Ca puo, nhicumia sü Ukepenuopfü kinu kevor theja, cheli 127:3 nunu 4 ki, hare, u nuonuo sü Jihova mhaphruo zo, nuovü siu sü zhakhra puo zo, idi thupie tuo. Süla Jihova kinu kevor theja, Jihova kinu kevor mhaphruo zhakhra hako menuo di Jihova khrüprei, Jihova die ze, Ukepenuopfü zhorüliko pie u petha se shie nukecü Ketholeshü Keweu nu pie themia nuo tho, pie themia nuo pesekeshü mhatho kezhatho we. Sietsenu Ukepenuopfü Adam mu Iv unie chükeshü ki, Keriekitho 1:28 nu, nie si vülie mu kruolie ikecü theja sü pie unie tsü. Abraham kiekelie ki, Ukepenuopfü puo die khapie Abraham ki shü, sidi puo chüpie seyie kezha puo chüshüketuo, nuo se nuoyie khapie Abraham tsüketuo theja sü pupie Abraham ya shüshü. Ukepenuopfü nhicunuomia pie themia tsükecü theja, puo theja kezha puo. Siro Abraham kelhou nu mehoshü liro, Abraham ze dietsi diekho kecü ki puo nuo se nuoyie pete sa di Kepenuopfü Abraham ze dietsi diekhokelie. Keriekitho 17:7 ki phrükeliro uko ngulietuo. Sidi Ibrimia la we nhicumia kelhou nu Kepenuopfü theja pie u krünuo tsükeshü vie, siro u dietsi diekhokelie nu rei u ya nyi, keze kerüsuo mhatho chükevo pete nu nhicumia u ya nyi. Ibrimia la we nuo se nuoyie nyikeliemia sü Kepenuopfü mhodzü nu theja kepfümia te, Kepenuopfü mhodzü nu puo nei pfükeliemia idi le. U nuonuo dzüketamia u kelhou nu theja ngutsilie moketa le, u nuonuo nyilie moketamia sü thenga rüse pfüketa le di lhou. Siro kikru puo u nuonuo krakecümia, mhatho mhachü nu u nuonuoe u khruohiliekevi la u neiya, seyie donu therhupfü. Siro kisükinyi pfhükecü nu rei u nuonuo krakecümia theja nyi di lhou kethego tuokecü ngulie. Siro nhicumia kuo mokecü la u mezhü dzü, u kelhou rüchü tso kemo la nu ue u mezhü dzü, idi thie u krünuo bu u rüguo u petha se shie morokesuo Ketholeshü Keweu nu puo mha kekra nu mia krünuo u mese, mia krünuo chüshü morokesuo hau thupie tuo di ngulietuo. Ba hurei mia puonuo bu u nuonuo petha se shie morokesuo Ketholeshü Keweu nu va kekra thupie tuo di ngulie. Mhasidie 29:17 nu, n nuo pethashüliecie, sitse puo kerüli kha n tsütuo. Puoe n nou chüpie n bu n neilietuo, idi Mhasidie pu. Ketholeshü Keweu nu siro meho la vo liro, nhicumia sü Kepenuopfü rhei kepfü. Kepenuopfü puothuo puo rhei nunu nhicumia chükeshü ngulietuo, the image of God. Themia nuo ha sietse nunu Ukepenuopfü rhei chüpfü di lhou shiertaya. We phichükelie ze nu Kepenuopfü rheiu u gei vorya mo. Derei sietse nunu Kepenuopfü puothuo puo rhei nunu themia rheishü, themia chüshü. Süla nhicunuo yo rei, nhicunuokoe Ukepenuopfü rheiu u gei tuokecü ngulie. Puoe sietse nu Kepenuopfü rhei nunu puo chüshü. Derei puoe rülilie di nhicunuoe, Ukepenuopfü rhiu puo gei ketuo puo, Ukepenuopfü rhiu keneiu puo gei ketuo, Ukepenuopfü rhi mesi puo gei ketuo sü puo rülilie di sishierlieya. Nhicunuoyo puo krüvie mo we, derei thie Ketholeshü Keweu nu phrüshüliro, Kepenuopfü japie u krünuo tsükeshü, Kepenuopfü rhi chüpfü, Kepenuopfü theja pie u krünuo tsükecü vie puo. Ketholeshü Kesau nu meho la lerkecü ki, nhicunuomia sü puo ca kenie nunu ngulie, therieu liro, mia krünuoko la theja, mia krünuoko khriepfükecü, u krünuo keneitho, u krünuo kenei kezhatho idi ngulie. Kikru nu kenei se voryakecü nhicunuoyo. Kikru nu kekhruohi pevitholieyakezha, sier di u krünuo khruohi, sier di u krünuo ze di mhachü sierlieyakezha, nhicunuoyo theja sü kikru nu vor. Siro, nhicumia ha la sier di u krü u kikru kayie hau se keza la pfü la shülieketuo la nu, nhicumia ha kikru la kenei kezhatho puo chü Ketholeshü Kesau nu. Mu ca kenieu nu meho la shüliro, nhicumia le ketha chükecü Ketholeshü Kesau nu mehokeshü ki, ue u mo rüchü tso moluo mu, u nou le rei rüchü tso moluo, süla nhicumia khrukhre kemo kelhou puo lhouya idi Ketholeshü Kesau nu mha kekra nu u dze thupie tuo di ngulie. Rommia zho nu mehoshüliro, nhicumia yopuoe puothuo puo mezhü dzü, u krü khro baya mu süla u krüthuo mha pete pepipie u tsü. Puo nuoyo puothuo puo kekuo, puothuo puo mezhü dzü. Süla puo kelhoue meyie phi zo kemo, puo kelhou tha hau meyie phi zo kemo tha puo nu lhou. Sidi seyieu nu meho vo shüliro, nhicumia mu thenumia ha seyieu nu u tha thachü phi, u tha rünuo phi, huoki uko sa phrü mokecü tha ketso nu rei tha. Sidi Rommia seyie nu mehoshüliro, nhicumia dukhrikecü, nhicumia khapie, khawa di, u krünuo u ze vo di, kecha nu u khawa di tuotakecü thedze kra phiya si. Kekreilamonyü nhicumia u kelhou hau meyie phi zo mokecü la nu. Judamia terhuo kerüsuoko donue, u krünuo, u nuonuo bu lhou vor tuo mo mo si, u krünuo kedaliekevi kekuo nyiya si. Sidi u nuo tupfükelie ki u nuoyo thepfumia liro kha baliecie, derei u nuoyo thenumia ta liro kelhouwacie ikecü zho seya si. Thie Indiamia rei Hindumia donu rei thezho hau puotei kekra nu zekecü cie rei shikecü tei rei zekese ba. Jisu mu nhicunuoko mehoshükhe, Jesus' attitude towards children. Thie Jisu la we nhicunuoko puo mhodzü nu puo mare phi. Puoe uko khrie, uko ngumezhie, uko yapie, siro japie uko tsükecü puotei kekra nu sikecü ngulie. Nhicunuomia suo kebako chü kesürhokeshü. Jisu la we nhicunuoko puo mhodzü nu puo ma nyi, nhicunuoko puo mhodzü nu puo ma re, u kelhou hau puo mhodzü nu puo ma nyikecü ngulie. Siro Jisu nhicunuoko se di nu, nhicuko se di thakie chükeshü puotei kekra nu, nhicuko se di thakie rei chükeshü ngulie. Mark 10, 13 mu 16 ki, Ketholeshü kephrüpfü phrüpie uko ze kezakeshü hanu, Mathi nu rei, Luk nu rei, dieliekevi leshü nu, Jisu japie nhicuko ketsü dze hau ngulietuo. Pethakeliekoe mia nhicunuomia kro puo se Jisu mhodzü nu vorkecü ki, uko bu Jisu ze kese mota. Kiüdi ga liro, Jisue merei phi, puo mia petha di merei phi keba, nhicunuoyo hakoe meyie phi zo kemo. Kelhou hako se di Jisu mhodzü nu vorketuo, uko la puo mar nyi phi mo keta leta mecie, morei meyie phi kemo hako bu vor di Jisu kevükecü, Jisu kebukecü, uko nei mota. Süla ukoe nhicu hako bu Jisu ki vor mota. Nhicu hakoe vor di Jisu ze kesekecü nunu, uko kemevi, Jisu mha puo nu rei praliekelho. Kekreilamonyü ukoe uko kelhou meyie phi zo kemo la. Idi leta di ukoe nhicuko bu Jisu ki vor mota, talie vi di pu. Nhicunuomia khakeshü hau ngushü di Jisu puo nei moketa Ketholeshü nu thupie tuo di ngulie. Sidi puoe uko bu vorlie nukecü, Jisu ki vorlie nukecü cha khrüshü pie uko tsü. Vorlie morokesuo cha khrüpie uko tsü. Sidi puo nhicunuoko tupie puo dogei chü zolie di puo japie uko tsü. Jisu mhodzü nu nhicu hako puo ma re, nhicu hako puo ma nyikecü ngu. Bible translator kro puo thedze hau thu di nhicuko ikecü, nhicuko kro hau we nuoranuoko se di Jisu mhodzü nu vorkecü idi thushü. Puoca nhicumia kenhicuthoko rei, nuoranuoko zorei, Jisu mhodzü nu puo ma nyi, puo ma rekecü ngulie. Siro Jisue nhicuko kelhou meyiekecü rübei mo we, derei puo nhicuko kelhou hau se di pethakelieko la thakie puo chüpie uko kie lashü. Khuso 14, 15 nu, nhicuko bu a ki vorlie, uko khahie, Ukepenuopfü kedie hamhiekecüko vie zo kecü la. A nieko ki putuoshütuo, kehoupuorei nhicunuomia yopuo tuoi, Ukepenuopfü kedi lelie kemo sie, puo sünu lelie kenjü zo. Kepenuopfü kedi nu lieketuo, Kepenuopfü kedi pie u vie chülieketuo, u bu nhicunuomia yopuo mhielie nukecü Jisue nhicunuoko kelhou se di thakie chüshü. Nhicunuomia ha u nou le do mesa, puoe mha puo ngulietuo di, sikelie ki puo nei shie zo di puo sü huo vorya. Puo thuo puo kevi kekuo la nu, puo mha puo chü pevikeshü la nu puo sü ngulie te ikecü le mo zo di, puoe pie puo tsütuo di, kesüu puo nei shie zo di ta sü huo vorya. Thenu rünuo di puo sü pfhü vorya, puo nou pete se di puo sü pfhü voryakecü la, zhorüli hako se di nu, puoe Jisue pethakelieko pethakeshü ngulie. Hakemhie di Ketholeshü nu, Ketholeshü Keweu nu rei, Ketholeshü Kesau teiki zo shierei, nhicunuomia ha u tha puo rhei kekreikecü nunu ngulie. Thie uko kelhou nu nhicunuomia tha kikemhie ba shi. Mha kekra nu nhicunuomia ha u tha kho se, u tha meyie se di uko donu lhou ba. Leshü mhasi nu rei mehoshü liro, mhasi kevithoko khapie nhicunuoko petha. Daru kitsa mehoshü liro, daru kevithoko se di nu nhicunuomia la, nhicunuomia thekeliekevi khapie nhicunuomia tsü. Kecüca tsatie mehoshü liro, kecüca kevithoko, kecüca u kerhiethoko pie nhicunuomia tsüliekevi tha sünu tha. Thie nhicunuomia mezhü pfhükecü, nhicunuomia zha pukecü, krotho kekra sier di hako la mhachü bakecü ngu. Siro ruopfü kitsa rei, u ruopfü ketheke nu rei, nhicunuomia la mha kevi kekra se di nu u petha, Sunday school classesko meho liro, kevithoko se di u petha, u tarhokecü ngulie. Derei kelhou kekreiu nu meho lashü liro, nhicunuomia tha vi mo se batakecü, nhicunuomia tha ha kemichie kekra ze kese bakecü tha nu rei tha. Thiedzü we le tuoyakemo, si tuoyakemoko vor di nu, uko bu süko ze kese batakecü uko donu, thakie kropuo se di keze kezashünyü ba. Thie nhicunuomia pesekecü, child abuse, kramia parta zhiekecü uko donu. Nhicunuomia bie kethesewakecü, thedze si mete uko. Siro thedze sikecüu rübei mo we, derei thie, uthuo u kitiekinu nunu, mha kekra nu nhicunuomia bie pesuo, nhicunuomia bie kethengakecü, sikecü rei ze kese, thedze hie kemhiekecü, kekra kepu mota di khawaya zü pu. Uthuo u siezedzürie tuo, uthuo u kekhriemia tuo thuo, nhicunuomia bie kethesewakecü, nhicunuomia bie kethengawakecü, mia krünuo thuo thedze hi hako khawa, mia krünuo thuo thedze hako pu motakecü. Pushü di u kikru thuo theza kesuo pfhükelie ze ru, pushü di u kikru thuo mia donu mengatuokecü la, mengatuotuo mu idi thedze hakemhiekecü kekra kepu mota. Kikru zha kevi la morei kikru la theza kevi puo la, nhicuyo bu mha kekra nu kemezhieta. Nhicuyo bu puo kelekemedo kekra nu puo bie kekrüwa zokecü, puo bie kethesewakecü rübei mo we, derei puo nu le nu donu rei, puo bu mia tso mo tuota, puo bu kemezhie tuotakecü ngu. Sidi puo nhicu ki rübei mo, derei phichü shielie liro puo kelhou peteu kevütakecü. Thie khriesarümia ze kepekrokecü nu, khriesarümia kekra thie depression nunu kemezhie ba, khriesarümia kekra addiction nunu kemezhie ba, mu hako u nhicu ki u nu le chü kekrüshükewa la nu, ue thie sier di kemezhie bakecü. Thie nhicunuomia puo pethakecü nu, uko die kevi se di u pethalie mota. Ketholeshü rei u ki pukecü, nhicunuomia yo pethakecü, siro se di puo petha nukecü pu zo. Derei thie phichümia kekra u nu yieu pie nhicunuomia gei shü. Sidi u cie u vükecü nu rei u bie pesuowa. Kemeze kemelu se di nu u nuonuo petha. Sidi thie nhicumia kekra bu keka nu batakecü ngu. Kolosiko 3:21 nu, Ketholeshü u ki pukecü, mia puonuoko nie nuonuo nu va kerüda hie. Moro ukoe u dzü kezie tsütatuo mu isi. Siro thie nhicunuomia die kere u ki pukeshü geinu, nhicunuomia pethakeshü nu u kiekecü nu rei uko le mo zo di die lu hau pie u kiekecü. Die se di u kengakecü. Le mo zo di uko kelhou pie kekrü batakecü. Ue thakie puo mha kevi puo chüshü liro, uko u tsekecüu tsa phitaya. Derei mha puo chü kekrüshü liro sünu u tha u kengakecü nu, die kere se di nu u ki puwa. Sidi u bu u nu le pie kekrüwa. U ze di u nhicunuomia ze se di nu mia ze kemedzükecü nu rei mha kekra nu u kele bie pesuowakecü. Le mo zo di morei si tuo di uko nhicunuomia bie pese keba, nhicunuomia bie pesuo batakecü ngulie. Thie nhicunuomia bu u nhicu zhau lhou tseishü mota di, u nhicu teiki chü morokesuoko chüshü mota di, thie u bu vor di mia lietho liechü chü, mhatho chü di nu, u süphrü, phrülie moketa rübei mo. Derei thie u nhicu teiki we u nei di lhoushü morokesuo, u nei di u zemia ze di lhoukeba, lhou ba morokesuo tei hau vor di nu mhatho mhachü chü di u kelhou pevo batakecü, nhicunuomia pesekecü mhatho hau mha kekra nu ngu ba. Siro thie uko technologyko, mobile phonesko vor di uko khieki, uko se di nu mha kekra nu mhachü bate. U mobile phone kevithoko khrüpie u nuonuoko tsü, internet speed kekhothoko, unlimitedko khapie u nuonuoko tsüwa di, u nuonuoko bu se meho ba, mha kevi kekra ngulie bawe, derei mha kere kekra vor di u ze kese ba hanu. Mia puoe pukecü thie u tei pie u nuonuo tsü moketa ha rei child abuse idi pushü. Mha khapie u nuonuo bu se di uthuo u medo chü bata mu mia krünuokoe u tei khapie u nuonuo tsü moketa ho, u nuonuo pesekecü zasi idi pu. Siro cha kekrei puo nu thie divorce casesko kekho kevakecü kra phita zhie. Mia krünuo, mia kenie we, unie kedakelie geinu kekho kevataketuo kedalie. Unie thuo kedakelie vie puo we, derei thie u nuonuoko bu kekakezhatho ze kese bata, keretho pfüthakecü, u nuonuoko la we kedaketuo u mezhü puorei jü, kedaketuo hanu u nuonuoko la we u mezhü puorei jü. Siro kekho keva mo zo shierei, kikru keze ki puo nu bata zo shierei, u krünie u nuonuoko khrietsoshü mo batakecü. Sidi nhicumia kekra bu sier di kekhrie pie u vie chülieketuo hau ngutsilie mo di lhou batakecü mia kekra pu. Thie nhicunuoyo kikemhie di puo petha ba si puo südu sier di kelhou sü lhoushütie. Thakie puo kekhrie si moto zokecü nuoyo sier di südu kelhou nu kekhrie se lhoulie retuo. Cha kekrei puo, u nuonuo biekecü abortion. Abortion la thie themia kekra la mhapuo tuo mote. U tsü puo chü liro, we daru puo tsülie di u tsü sü bu kulieya. Sükemhie di themia kekra u nuonuo puo biewa di liro daru puo tsülie di sü biewa. U nuonuo biekecü ha se mhapuo tuo motakecü. Ketholeshü Cheli phrükeshüpfü, Cheli 139, phrüshü, Cheli 139:13 nu, a zuo va nu a rheishü idi pue. U nguo mu u nguo phi di a chükeshü, a chü a phou rüchü tsokemo nu n mhie a ngu. U zuo va nu ketuo ki nuoyo Kepenuopfü mhodzü nu puo ma nyite. U zuo va nu tuokecü ki u nuoyo puo kerheiro nyite. U nuoyo Kepenuopfü rhei tupfü di lhoute. Mu biekeshü ki kerheiro puo dukhrikewa ze ketuo, mia kedukhri ze ketuo. Thie themia kekra u zuo morei u puonuo, morei thenumia puo, morei thepfumia puo mezhü, kedaketuo mezhü kepu di thie u nuonuo biekewa nyi phite. Derei thie u nuoyo kerheiro kenyi hayo mezhü we kirapuo leshüya mo mo si. Thie u nuonuo khapie bawa di tuoketa cases hakecü rei uko kepu mete. Nuoranuomiayo puo khapie zhü di ngulie shie, nuoranuomiayo puo kelhoupie zhü di ngulie shie, icü die sikecü si vor uko tsote. Nhicunuomia puo marekecü, nhicunuomia Kepenuopfü rhei u ki bakecü, le pesuko keshü liro uko nha hako chüketuo u ki rei zhüwe. Thie, nhicunuomia sü Kepenuopfü theja kethowe. Kepenuopfü pie theja hau pie u tsükeshü u bu zha huoyo, teicie huoyo, mehokecü pie u peleshü, mu we kikemhie di nhicunuomia theja pie u ketsü hako mehoshü ba shi. Spurgeon-e mia krünuoko bu u nuonuo pethakecü dze pu di puo Mhasidie 28:6 nu, nhicumia bu voketuo chau nu puo dodzüshülie idi die hau nu pu di puoe, nhicunuomia bu voketuo chau nu puo dodzüshülie, mu no rei cha süu nu tuoshülie idi pu. Mha kekra nu u nuonuo petha, mha kekra nu nhicunuomia la lhoushükecü, nhicunuomia südu share u kikru, u seyie, u kehou seketuokoe, thie u dzüriemia u krünuo kechüko meho di lhou tha. Derei thie nhicunuomia kekra bu thie phichümia mha keda kekrükeshü geinu, phichümia mha pepi kekrüpie u tsükeshü geinu, keka ze kese ketha, u kelhou lhou tsilie mo bakecü uko ngu. Nhicunuoko bu a ki vorlie, Jisue sidi puoe. Uko khata hiecie, uko bu a ki vorliecie. We nhicunuomia ze di Jisu phi nu vorkecü ki, puothuo nhicunuo kehoupuorei u nuonuo lievi, mia nuonuo lievi, nuo kedie zeyo lievi, mia die ze mokecüyo lievi, ze di Jisu ki vor liro, Jisu mhiu se di nu thie nhicunuomia mehokelie sie, uko mha kekra nu, uko dzevi le, uko la mhachü, mu ukoe Kepenuopfü mhodzü nu puo marekecü si pesulietuo. Jisu Khrista kijü hanu vorkecü, puo mia pete la puo phukhashü, kelakelie mia pete la zo, nuoranuoyo geinu vo phichü ketsa ketso kelakelie puo vie we. Kepenuopfü rhei kepfü, Kepenuopfü rhei kepfü hako, Kepenuopfü kekhrie se di uko meho, Kepenuopfü mhi nunu uko mehoshü liro, uko se share kecü nu rükuo mu uko se pevikuolie vi we. Siro Kemesa Ruopfü bu uko chathakeshü geinu, we nhicunuomia ha puo mare, nhicunuomia ha meho pevikuoliekevi nyi. Themia nuo ha Kemesa Ruopfü chatha sa mo liro, u kekhrie mekutalie vi. U kesuo bu u penyüwaliekevi tei ze keselie vi we. Mia puo nhicunuomia dzevi dze pu di hakemhie kecü puo pushü. Uko thie mha kekra chü kekrü thate, ketho zo. Derei mha chü kekrükeshü kezhatho we nhicunuoyo khawakecü. Uko kelhou medzeu sedekecü hanunu uko meho motakecü mhachü kezha kekrükewa kezhatho we idi pushü. Cie puotei kevitho-u, u ru rüchükezhü tei, u zie rüchükeba tei, u noule noudo rüchükeba tei hau nu, we nhicunuomiayo zha piekeshü, nhicunuoyo pethakeshü puotei kevitho we. Nhicunuoyo ki südu i balie suote, derei thie idi nhicunuoyo dzevi le khe idi pushü. Nhicumia kehoupuorei kemezhie keba, nhicumia kehoupuorei kemenga keba, kemichie nu keba ngukecü ki, we kepelemiako we kemekrie bata zhü mo we. Thie, mialiu rei, kehou rei, uko thie uko thanu thehie chü di thashü zowe. Thie uko sie thashü motuo liro, thie nhicunuomia yapie shü motuo liro, uko südu sier di kikemhiekecü kelhou puo lhoushütuo si, le u dzüku. Thie u yapie keshü geinu, nhicuyo bu u chü u mo rei rüchütsi tsolie, u nou le nu do rei rüchütsi tsolie, u ruopfü kitsatie rei lo pelie di khunhie puo la sier di, u sie vorketuo phou gei mhachü la morokesuo, uko mese mu Kepenuopfü pie u pele shüwe. Thie nhicuko u kekuo kejüko la die pushüketuo, a mu no avu mese. Mhasidie 31:8 mu 9 nu, n tie mekuo pie die puliekelhomia, u kekhruohi tuo kemoko mezhüu pulie isi. N tie mekuo pie mezhü tuo di capi chülie, kejümia mu ketsopfhümia zapu chülie isi. Niepuu bu japie uko mia puo kecü tsü di, uko pete bu pie u pelekeshü theja vi hako, pie u pelekeshü Kepenuopfü rhei tupfükecü kerheiro hako pie gei menuo di uko petha se sier shü, menuo di uko zha pushü, mu uko bu khunhie puo la sier di, ue Kepenuopfü rhei tupfü di lhoukecü hanu, Kepenuopfü zayie la lhoushüliekevi kekuo nyiwe, uko bu uko kelhou hau lhoutso pie Niepuu zapu chükelie chü thienyü. Niepuu die puo ma kere tsüko la, Ukepenuopfü pezie mu kepethapfü rei pezie we. Keze di tsali puo chü la pie Kepenuopfü tshelie nyü, tsali khu 240, tsali krütanie bu sier puoteiu se lalietuo. Ngulieta ro pete si thalietuo. Thenu kerü puo, a nu ler baliete, miapuo rei sü se talie lho. Kehou kezishü vor, a va pezi zorei, a nu kemene puo tuota zo. A ze situo zotuo, Jisu a vie. A ze situo zotuo, kekhrie Niepuu. Puo u khawalie lho zo, pesi di puya. A n khawalie lho, Jisu a vie. Jisu ngukelie ki, a teiso krei parte, kijü mha pete zie kuoyi. Thechü kezi jüte, a teiso zie parte, no kide zha shi. A ze situo zotuo, Jisu a vie. A ze situo zotuo, kekhrie Niepuu. Puo u khawalie lho zo, pesi di puya. süsie a ze situotatuo. A ze situo zotuo, Jisu a vie. A ze situo zotuo, kekhrie Niepuu. Puo u khawalie lho zo, mesi di puya. A n khawalie lho, Jisu a vie. Nuo pezie ba phrelie vi. Nie mese nu vor di nie nei sie di zapu chükeshü pete pezie, ler di kerüsuo nu rei Niepuu zapu chükeshü la peteko pezie, keze di Niepuu puo die nu uko rüchüshükecü, kepethapfü geinu uko rüchüshükecü, süsü se di Ukepenuopfü ki u mezhie melolie, u nounyü kekrei huorei ba liro süsü se di Ukepenuopfü ki u mezhie melolie. Amen chülie kemethalieketuo la, uko kepethapfü bu kecha thelau chüshütuo. Petse keze mechü kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, bavüda hau la kethezie pie n tsüyawe. Kerheiro pete n mhodzü nu puo ma nyi. Kekhrie Niepuu, no japie hieko tsü di hieko bu thie Kepenuopfü kekhrieu se di themia pete khriekeshü no hieko khruohishücie. Kepenuopfü mhiu se di Niepuu hieko bu kemezhie, u kemengakezhüko meholiekevi no hieko khruoshücie. Kekhrie Niepuu, no pie hieko pelekeshü theja kelhou nhicunuomia kelhou la hieko kethezie pie n tsüya. Hieko bu uko se di Niepuu n mhodzü nu vorlie mu n kekhrie se di uko khrieshüliekevi no hieko chathachie di, n nuou Jisu Khrista za nu n ki hie mezhie meloyawe. Amen.